Hello everyone, adi kami yana sa Buldos. Namasyada la kami didi kay mapaso didto sa balay. Kaupay didi san view. Hello everyone! I'm here in the diversion road. So, namasyada la kami didi kay pagkita namo didi nga mahudlom na tapos kaupay san view. So, didi kami, ay, tak kilikili nakikita. Ay, takpan ko, ari, tak kilikili nga nakikita, naka-dark mode kita yana. Di ba, guys? Kaupay didi, kaupay didi picturan. Kahangin, ngan kapresko, ngan waray aringasa. So, waray ko la ugaring kadara an akon stand phone para didi kami mag-video-video. An akon nga inupod adi si Jerlyn, ngan san an akon bagets, an akon bata. Kaupay didi, promise. Adi, kahangin, no? Oh. May nangangagi na mga sarakyan. May-ada kami ginpalit nga snack, kaso kay ubos na. Waray naman kay pakita, pero adi pa, nagkinaon pa an akon bagets. Jim, look at the camera, Jim. Hello, nagmaksipil ka, Jim? Bakbak man imo nawong. Di ba? So, kaupay didi. Ubitang man sa personal, ma-amaze ka. Mag-picture-picture kami niyan, mag-video ani kami. Adi an akon upod si Jerlyn Bordin. Adi an akon bata. Adto na siya, nagdalagan-dalagan na siya. Regine. Sino ako? So, yana, mauli na kami. Kay human naman kami mag-picture-picture. So, mauli na kami. Kay may-ada na didto sa igbaw. Ay, sige, ay, sige. Mauli na kami. Uli na kami. Uli na kami. Aray, ak bata gud man, ay, kasarawayon gud man siya akon bata, oy, bisan ano gud man na nahihimo, pastilan. Uy. So, mauli na kami, tapos didi kami matambay. Waray na ugaring kami pan-snack. Bali, didi na la kami lingkod, mag-picture-picture. Kay an amon kasi ginkadtuan nga amon pipicturan is may-ada sira, may-ada ngadto. Kumadto liwat, nag-picture-picture, maumiwas na la kami kay adto man sira. Didto kami nag-picture, didto kami nag-picture. Didto kami, ay, di ba ito, di ba? Dida kami nag-picture-picture. Oh, diri, diri, diri. Dida kami, ano ba ito, ah? Anay.